A zahtak huai thuzui u le nau a kuamah peuh i lungngaih khop dingin ah Marku a lian 6 a neu 45 pan 52 ciang lungngai khawm dingin hong zawn nuam ing. Marku a lian 6 a neu 45 pan 52 sungah i zak Lai Siangtho kammalte in bang ahi hiam cih leh, Topa Jesu in ah mihonpi mi 5000 val an a vak khit phitphet ciangin ah a nungzuipite Bethsaida lam zuanin gunkuang tawh paikholsak in ah, amah ahih leh mipite ciahsak, a vek un ah a ciah khit uh ciangin ah mual tungah thu ngen khinkhian a om khit ciangin ah zankim laitak zingsang lam pawl in ah nungzuipite makhelh dingin tui tungah hong paina thu. Tua bangin ah nungzuipite a muh uh ciangin ah tel zo lo ahih manun ah sikha a sakna uh, sikha hi ci-in ah lingdawngin a omna thu. Tua banah Topa Jesu in gunkuang sung hong tun ciangin ah huihpite hong daihna thu. Lau kei un, kei ka hi hi ci-in ah nungzuipite thuhilhna thute a za i hi. Tua ciangin ah hih Lai Siangtho mun i sim ciangin ah Topa Jesu in ah mi tampi an a vakna, tua khit ciangin ah a thupiang ahi tui tungah tuihual tawh nungzuipite a om laitakin ah amah hong tun ciangin hong tuihualte a daihna, tuite, huihpite a daihna thu a za hi hang. A tawpna lamah simsuk leng bang kiza lai hiam cih leh, a thupi mahmah bang hiam cih leh, note in an mi 5000 vakna thu a tel nai lo na hi uh hi. Tua ahih manin ah a lingdawng a lau na hi uh hi ci Topa Jesu i thukhupna za hi hang. Tua ciangin ah hih nungzuipite in ah Topa Jesu pen Pasian vangliatna a neihna thu pen a tel nai lo na hi uh hi. Hih mi 5000 ngasa tawn nih le moklum nga tawh vak cih pen Pasian vangliatna om loin kihih zo lo ding hi. Topa Jesu in ah Pasian vangliatna nei hi. Tua ahih manin ah mihingte i taksa kisam, gilkial dangtakna, kha an vaknate a kisam zahzah pia thei hi cih pen nungzuipite in a mit tawh a muh hang a tel zo nai lo na hi uh hi. Topa Jesu Pasian ahihna, Pasian vangliatna a neihna pen a tel zo kilkel lo na hi uh hi. Tua ahih ciangin ah amau pen Topa Jesu sikha na sa uh hi. Ahi zongin ah hih Topa Jesu i Pasian ahihna, Pasian vangliatna a neihna a tel hi peuhmah le uh, hih bangin ah nungzuipite in ah sikha hi ci lo ding uh hi. Tua ciangin ah ei zong khat veivei Topa Jesu Pasian vangliatna a neihna pen tel zo lo i hih manin ah Topa Jesu tungah muanmawhna le muanlahnate nei kha zelzel hi hang. Nungzuipite bangin ah Topa Jesu pen mihing bek ciang a mu in ah Pasian ahihna pen mu kha lo in ah hun tampi om kha hi hang. Tua ciangin ah amah muang zo lo kha pahpah hi hang. Topa Jesu ahih leh mihing bek hi lo hi, Pasian zong hi. Ama Pasian hihna vangliatna pen hih mi tampi an a vakna tawh hong lak hi. Tua ciangin ah hih mi tampi an a vakna en kik in le hang, naupang no khat i hong piak bangmah lo khat tawh pen mi tampi a vak theihna en le hang, ei mihingte lam panin ah nengno khat kihel in ah ei lam pan piakkhiatna nengkai khat nei zo in le hang, ama i thupha piakna le ama i Pasian vangliatna a neihna tawh mi tampi a ding phattuamna a suak thei ahihna zong hong gen hi. Tua ciangin ah ei mihingte pianzia le Pasian pianzia pen gomkhawm in le hang pen i lamet zawh loh, i lamet ngam loh thupha lianpi pen i kim i pam a piang thei thu ahihna thu pen hih Lai Siangtho tungtawn in ah lungngai kha ing. Tua ciangin ah i vekpi in ah ei le kin kik leng, ei sung pan a hong piangkhia thei nengkai khat, upna nengkai khat ahi phial zongin ah, sepkhiatna nengkai khat ahi phial zongin ah, tuate pen Topa Jesu i Pasian ahihna tawh kigomkhawm in hi peuhmah le pen mi 5000 bang kivak zo zah dong vangliatna a om mah bangin ah i nasepna khat in pen vangliatna tampi tak a nei thei thu ahi hi. Tua ciangin ah ei mihing pianzia bek tawh lungkim lo in ah Pasian pianzia tawh i kigomkhawm kik zelzel ding. Mihingte hanciamna le pilna le Pasian i vangliatna, Pasian i thuneihna tawh kihel kigomkhawm, tonkhawm in hi peuhmah le pen i sep i bawl, i maban, i gimna, i gelna khempeuh pen ei i lamet zawh loh zah ciang dongin ah ma a kitung zo ding hi cih tuni Lai Siangtho tungtawn in ah i lungngaih khop dingin ah hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah Pasian Topa Jesu ama i mihing suahna le ama i mihing pianzia bek ciang tawh khawl lo in ah Pasian ahihna, Pasian vangliatna a neihna pen phawk den in, phawk den in, ama tungah muanna nei den in hi le hang, i kim i pam a tuihual banga a buaihuai, a so neunau, leitung kim le pamte buaina haksatnate in ah hong tuamcip zo lo ding a, dai takin ah i nuntaknate pen nuam ding. Tua banah i sep i bawlna khempeuh in ah vangliatna tampi tak, na lamdang tampi tak a bawl thei ding te dih bek i hihna thu phawk in ah, i sepna i bawlna hi ta leh, i huahna i ciahna hi ta leh, i mabante hi ta leh, i mihing zia bek tawh lungkim lo, Pasian zia, Topa Jesu in Pasian zia, Pasian vangliatna neihna tawh kigawm khawm ding hi lehang, Topa Jesu i hong lamet mah bangin ah mi tampi takte a dingin ah nuntakna piakhia, a hawmkhia, a lungkimsak, a lungnuamsak, lametna a piakhia zo Pasian tawh tupate suak kim ding hi hang cih thu le late tawh hanthotna hong pia nuam ing. A tel siam ding biakpa Pasian in a kim cia thupha hong pia ta hen.